Le mange-glace. Une histoire imaginée, écrite et illustrée par ma grande sœur, Mado Sefer. Il est une légende, apportée par le vent. Une histoire que racontent les anciens le soir au coin des feux. Ледогрыз. Историю выдумала и проиллюстрировала моя сестра Мадо Сефер. Существует легенда, которую когда-то принес ветер, и которую старые люди любят рассказывать, сидя вечерами у камина. Il était une fois, dans le Grand Nord, une tribu de chasseurs qui vivaient du fruit de leur chasse. Давным-давно на крайнем севере жило племя охотников, которое питалось плодами своей охоты. Les hommes partaient de longues journées, dans le froid, dans la neige et la glace. Ils partaient de longues journées pour amener des phoques, des renards blancs et parfois même des grands ours. Мужчины уезжали на долгие дни, чтобы охотиться на тюленей, песцов, а иногда на больших медведей. Un jour, fatigués d'aller si loin chercher de quoi nourrir et habiller les leurs, les chasseurs se réunirent et décidèrent ensemble de libérer le mange-glace. Однажды, устав ходить так далеко в поисках еды и одежды для своих близких, охотники собрались вместе и приняли решение освободить следогрыза. Cette nuit-là, le sorcier du clan invoqua la bête par des gestes et des paroles magiques. Ainsi s'éveilla le mange-glace. В ту ночь шаман магическими словами и жестами призвал чудовище, и ледогрыз освободился. Aussitôt libéré, il rogna la glace aux alentours, rongea les plaines givrées, puis croqua la banquise, morceau par morceau. Как только он освободился и пробудился, то сначала обгрыз края льда вокруг себя, отгрызая ровные обмерзшие куски. Потом кусочек за кусочком начал грызть ледник. Les premiers jours, la chasse fut bonne et plus facile. Comme le mange-glace croquait la banquise, les animaux se rapprochaient du centre des terres. Первые дни охота шла хорошо и легко, в то время как ледогрыз подъедал ледник. Животные приближались к центру суши. Bientôt, on ne compta plus les bons repas. Les femmes possédaient chacune 5 manteaux
en peau de bête, les enfants des parures d'os sculptés. Tous étaient heureux, confiants et joyeux. Pendant ce temps, le mange-glace continuait son œuvre. Il croquait. Вскоре люди потеряли счет вкусным и сытным обедом. У каждой женщины было по 5 кожаных пальто, а у детей множество украшений из резной кости. Все были счастливы, довольны и очень радовались. А ледогрыз тем временем продолжал свое дело. Он грыз и грыз. Les saisons passaient. Les saisons passaient et attraper des animaux devenait chaque jour plus simple. La vie est enfin facile, se réjouissaient les hommes. Et le mange-glace croquait. Шло время, и поймать животное становилось с каждым днем все легче. Наконец-то жизнь стала легкой, и радовались люди. А ледогрыз тем временем продолжал грызть и грызть. Un matin, les hommes du camp se réveillèrent, surpris. Tout autour d'eux, les animaux du Grand Nord se tenaient serrés les uns contre les autres. Однажды утром мужчины в лагере проснулись и очень удивились. Вокруг них, плотно прижавшись друг к другу, собрались все животные Крайнего Севера. On entendait toujours le mange-glace croquer. Et tout autour, s'étendait l'océan. Всегда было слышно, как хрустит льдом ледогрыз, а теперь еще стало слышно, как шумит океан. Puis, ce fut la nuit. N'ayant plus le choix, ils s'agglutinèrent sur ce qui restait de banquise. Les hommes grimpant sur les animaux grimpant sur les hommes, jusqu'à former une montagne. Потом наступила ночь. Не имея другого выбора, они собрались все вместе на том, что осталось от ледника. Люди забирались на животных, а животные на людей, до тех пор, пока не получилась гора. Et tous entendaient l'affreux crissement des dents du mange-glace. И все ждали ужасного скрежетания зубов ледогрыза. La vieille femme du clan entonna un chant pour endormir les plus petits. Et toutes les autres reprirent avec elle. Старая женщина племени запела песню, чтобы усыпить самых маленьких, а все остальные стали подпевать ей. Crée-moi pas, quelque part en Alaska, y a un phoque qui s'ennuie en maudit. Sa blonde est partie pour gagner sa vie dans un cirque aux États-Unis. Ça ne vaut pas la peine de laisser ce qu'on aime pour aller faire tourner
les ballons sur son nez. Alors, des larmes coulèrent sur les joues des hommes et ruisselèrent sur les fourrures des animaux. Dans cette nuit froide, dans cette nuit glaciale, les larmes en perles de glace retournèrent à l'océan. И тогда слезы потекли по щекам мужчин и струились по меху животных. И этой холодной ночью их слезы превращались в ледяные жемчужины и возвращались в океан. И тогда постепенно ледник восстанавливался, а ледогрыз снова попал в заточение. Alors lentement, lentement, la banquise se reforma et emprisonna à nouveau le mange-glace. Au matin, les femmes étaient épuisées d'avoir tant chanté. Les hommes étaient épuisés d'avoir tant pleuré, les animaux aussi. Et tous dormirent longtemps, longtemps sur la terre retrouvée. Утром у женщин уже не было сил петь, а у мужчин плакать. И у животных тоже. И весь мир долго-долго спал на вновь обретенной земле. Ça ne vaut pas la peine de laisser ce qu'on aime pour aller faire tourner les ballons sur son nez. Ça fait rire les enfants, ça dure jamais longtemps, ça fait plus rire personne quand les enfants sont grands. Ouh, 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 ouh. Ainsi se termine l'histoire du mange-glace. Так заканчивается история про ледогрыза.